bamaye gototeiba no kurwabu kende nkiyo giakwanire tuganyete bono ekera abegete simie yaye kwe record swimming igatagete nga a record atotomere torore nga kiago swim. That was the reason behind it. Bamaye gototeiba no kurwabu kende nkiyo giakwanire tuganyete nkora ibuga kitu yandara WhatsApp ngaki umwana umbiyari nkonyore simia mama mwabo erikire nga there is bad news bad news ngasinga bad news neririye igwa igache cheta kararure gasi agache igaga nyomba kaliye karali aliete agache guswimu ngabona gase swimming pool okorora nga machi igamubwete ai ngustuka ki amachi akamubwa nkumuburi bono amachi kumubwa igone minute amachi akamuita agakwa ngai nkanyora ngosoa gukura ryoka ngosoa kurira ryoka nero ngosoa kumburi niki nkumuira guchinyomba nkomotera none toroteri gocha nsinyire nga gakinya saone anyiwa masabo nyore namuna nyore musamaria mwema bono gakinga sinyu gakyo mwana one ntwanya kororana emyaka almost 5 bo Aswacha kutagira familia nyagusira Hellen Wendy munarenge komanyikana ase internet no musbati ukinerete gaiga ase muna moroche toika sobo gaiga toche komanyanga ninki kiaringe chia bali chiatagire sana ase mitandao Hellen Wendy no arenge gali ase ense ya Canada aringe guswima ase swimming pool batembe amacha akamubwa akanyara kobaga gusiri obogima bwaye twachire gaiga tumanye historia inga kiarenge Hellen akarukuru gaiga ase kinyoreke kia motonto akagenda mpaka senseri ya Canada agachiwa kusomera nursing igari na inga kiagendete obogima bwaye mpaka riri achite gusiri obogima bwaye asa matukataria mange kurubono iga twachire gaiga tugambe ne familia tumanye nga ninga kikiarenge na inda bali
yechi buna twachirogire ase internet ni cheke maene osenga kianyarete kwa baka gosirio bugima bwae twachire gaiga tate kwana ni familia yae tato mwabo twakwana na mama mwabo na abana ba mwabo mbali gaiga twete kwana na barabu tomanye ngakitoko bakonya ntubu na bagereri ba INKA TV na inde tomanye story ya Hellen agukina kwae paka bona iga unachete gosirio obugima bwae ase batimbe na gusabira ende na inche kurubona iga muna togochaka mpaka togokora tomanye ngakikiaringa maletane Bridget Kerubo. Karibu mwanchumulire INKA TV munakonya na kweresire no tolegaiga imeye ward ya Machoge basi imeye abo Machoge chache constituency imeye county ya Kisii twikire sobo Hellen no tolegaiga na tatu mwabo Hellen teta atoherese nga story ya Hellen ngakiari na boire igo buna toigure ase mitandao osena mangana ye internet ngakibanyorete report ichi na inde mono ngaki mibango ya matanga ya Hellen ngakibaikere ase bono iga inde batorese ngakitoko babakonyi gosenga kitoko basobokonyi ase family gocha ase family metenga amakongunare bagwetera especially ase mubere ukarega ali Canada konyoleta mpaka Kenya tari gasire rais twikaransire na barabu baiga ase INKA yabo atoresere ngakiari ngaki Hellen akinire gocha mpaka una bachite konyora report ichi chimbe chigosira kwa Hellen. Karibu sana onde na inche mpaka omweli. Pole sana kwanza mugaka tuanchaka sogote bipole to yaven korwa INKA TV. Buya mono waki. Asama kongo ya mwanyorire. Asante. Tugochaka otorese nga magita ya onarari na inde umugano tete wa Hellen unacha akinire gocha mpaka bonega muna mwachite konyora report ichi. Okay. Buya mono gaki na bakaribishire ndasa compound yane na nyerende tugwata mabe bono it has happened. Yes. We have to accept. Nja samarita nchoni Nyabuto Kiyondi. Hellen ke muntu Nyabuto inara marieta ye ni wakoro ko Hellen ke muntu sio Hellen Wendy ose Wendy ne letalia nickname Wendy ne nickname lakini nakoro nga limeshika kasi bono no mwana onene ru mwana no mutangi igombwata abana sita abamura babere nyarukainya bono Wendy oyo kere nyasato moete tuamukini kurwo bwana gocha achake school kawaida kuna mwana ndo bwensi tukamwira Nyambunu Academy na asomete igo ika standard 7 tuka chinguru chikatoera kifeta kiagereri ne academy tukamorenta Onyamora primary school public school na akorete standard 8 yaye agaita kuruororo karangi gochitirio girls secondary high school na asomete for 4 years kuru form 1 mpaka form 5 ministry mpaka form 4 tamega dio university akanyora grade karanyorete akaira nanka I wanted to hire ne airole lakini she was not willing nkanyora aini system ata getagenda ngumbu Wana chindoto chio kwenda ngumbu na hapo chichakirete. Ngoko rukare Hellen alikuwa anasema anatamani aende nje ya nchi. Canada specifically wase immediately after form 4 erega chitaka ndenga kinje tindikwira na back to school ntagete kwenda ngumbu. Wana ngumbu yetu chikumuburi divining ngumbu ye nereriye rinde maybe gose tokonyanga nenyale kane torenga ntonyare to assist atenga nje ngumbu nkogenda bono tutigara na mama mwabo ngabono ngumbu ye muntu kamungainete bono ntubwati moiri ntubwati musani ora tokonye uchi ngumbu ayibo na aya ngumbu ye tari kwenye divininga ngumbu kina America, Canada, European countries era tenga ntagete kogenda ngumbu tukamutiga agachaka biashara kidogo igakonya koni ebisukuti chipigichi mwabate duka wase aya ari kogenda suneka ogenda no nyenta oni ogora orento nyakona oni around chichire chi around ga una mutondo chiparaine onyakoni akaroreka no bwate ke power kia ki biashara ona ga stock kaega kamente kana buya iga paka tukarangi omwana we wono kororo bongo bwaya nese biashara bigakale bigango toraro rango onyokorrekana ne biashara na ombiro bio na bato ko assist ya venture ero seria maisha bona nali chitego ike katwa koroje stock ya nyore biashara ya bere nena konya ko komba chipikipiki chikumuira tukaraya ya tiga tumuire driving school amanya kurundi erori to kumanya mipango ya Mungu na bogocha konyora
okonyora chinguru no nere gosentu nyasaye atoe chinguru tomugorera kagari mukeri mesigo yae tukomaira driving school akagenda driving school na achiete konyora obong'aini okonyora abana bandoro bagoshauriana igoro ya ng'umbu bono okonyora omusani oyo mokomotebi ng'a inche ntaete koenda America bono nera akamochoini bono bagasoka goprocess bagaprocess passport bakanyora passport musani oli oye agaichori akapatika akagenda akamotiga oyo so noyo akaba motivated akarora nainche akaranga ndoche nainche nabo nainche nkogenda nera agacha agaichori bona kera gotebeti igoro musani oyo oye ntwaminite nera agacha agaichori una ichoreti ere achiete paka embassy una ichoreti nera akafaulu bona kera oja nanyori green card we could not believe ngaki okonyori green card how green card bona nyorete ni ya Canada ya Canada agora na achiete akanyora ori na mo advice na achiete akanyora some advice ase bakomotenga ichori Canada Canada they had high chances chokonyora kaenda gaichori ekena akanyora bono ekera achiete ng'ananyori green card I didn't believe bako mwiso ya karente green card bono nandi bado nje nanya korora green card muthegaki tingonya kumanya green card ikini kire chenu ni ego sikire fake so I had to take time gokora uchunguzi mpaka ngaikera sengo confirm nga njenu ni kire it's real alafu uyu mwaka kiari uringiri yako nyore green card 1998 I think early February around there nali anyorete atakire ko process ya agenda immediately lakini bona asinge njo ntare kwinyara nabwate kende nkanyora ngabono we kanso yo kwesakara kurigia enamuna kifedha bono ngasoka kurigia chibesa ngaligi paka kanyore byombe mbiragoeta kanyore biri byara konkonya kaoni mesinguru na simete mesinguru kidogo nkanyana nyore chibesa nkamo process eri akagenda kagenda Canada after 3 days aka communicate na inchenga na ikire kuya dadi nse nengia na bondo chenga maisha aga na bongo chikonya chaka buya sana so akachaka maisha haya obokosa kosi mbororo iga antebetinga ngekosi ya 1 month na 2 weeks na bogo train kwa we pepa ngagwacha keke barua kwaso akonyora gokorosi besa kidogo so akachaka igaru mwango sana akachaka igo bona akanyora ngangorosi ale besa aka finally atagete obunyagitari akachaka nursing yokorunkaga iga nkona chake kurunkaga iga unakuruga iga kwenda Canada ele na atagete ko bomunyagitari ose nasi unakonya gukina gocha koteba ringe ngambe nasi nganya komweni kare ngaki work hard ko be nasi you must perform very well lakini unfortunately form 4 tachi perform well bono mo koronga mangane nursing akakuwa moyo lakini bona ndekera ikaganyo le opportunity bona atenga this is my opportunity now I want to become a nurse agasoka go train achakera pura nursing agakora agacha diploma ogenda bona by the time agosira diploma renge nursing at the same time ngokora renge gasi amasoma kwenda part time chinsa chindo gende gasi ono akantenga very comfortable kongori bona nande efisi ngogwakana ngayaya injega ngokora ibarwa nanyo chibesa ne akanira akagenderera nkarara ngambu yale kachanga mutebirende unugo yakanira sakanyara kende ngogotiga kere nabo gotoinyoraga no jabana bamino no roche mne efisi nsumbuete nabo gotoinyora gwatotomera kende na assist abana bamino na baro basome actually aka respond buya sana abare koro sikende ke gotigara utoma ngende ke gotigara utoma na inje na akanira abandi konye barigiri kokwama nkanyora ngabono na soire konyora na fugu kidogo bono no akagenderera igo paka boni irie karago cha busira ngona baringe ubokonyi sana suoli na sana konyo ikire in fact ya sako boost buya sana especially school fees ya bana baiga ba mwabo boni irie karago cha busirira igai no gete kuruwe gasi kawaida akagenda nyombe one of the hotels yani nge Thursday last week akagenda nyomba akagenda se ago parite kuruwe duka Amenyo hotel yabwate swimming pool amenye hotel
Emiaka yonsi Hellen aba montara boringa emiaka yonsi Hellen amenyire Canada tabwata samenyete enyumba ekera igetororo akwaka na kira gitu ekera igetororo na etwe akarabere nyumba ya serikali ya for sometimes and then agacha akaruororo agacha akaruororo anda akanyore nyumba yaye akanyore nyumba yaye akara operate nyumba yaye igo bona ali kunya go change bono egasi yanyorete ekamurusia abuna anda se nyumba yaye akagenda bono abun Toronto town akamakuru Toronto town kikazi akagenda gochie rural setting ese nyagitari gete yangi reserve ime ali go drive about 2 hours drive na jeta kagora kagari ali go drive about 2 hours bono bono ga because ata chietoro permanent ekabidinga operate kuru hotel was just temporary no amenyete ga hotel talinga na ale komenye miaka yonsi is expensive hotel bono akainuka nda gacha hotel ga kali ndagera sama ngakonye asoire koera during hot season bono akaigulibirira akagenda rende swimming pool achigo swim akagenda guswim buna mwaro che mitandao narenge live by the way ase Facebook page yae akabeka simi normally nanje te ku record ebintu igona umuntu wanchete internet sana nanje te mecheso ko curricular activities ya karange school o cheso mu football volleyball ko minyoka chimbiro nkominyoka arenge swimming Betigende bona at school swimming njarengo bono ga karanga ne isana advantage anyorire bono nabo konyora akwe record none karagwa ko mpira na wale gutako umuntu omo record na nje na muteti ngaki kakwaro rire kende gusokora kire kiyaiga na bogo okwe record wantumire video tuacha kunyakorora bono ekera bigete simie yaye kwe record swimming igata getenga a record atotomere tororenga kiago swim that was the reason behind it bona kabeke simeli yaye akanya como record unfortunately okoranga igaga chiete because swimming pool eri arenge demarcated into okoranga 3 steps: shallow waters, medium and the deep waters. By the way, nende mkoli kabala si swimming. Mbali gete. Bono we don't understand kiriaringa iga teresete akaruga se shallow waters paka akachikogenda deep waters. What might have happened na kitu tara understand. Nande she went alone. Lakini noni go baba Hellen nko bori ekoruba iga Hellen ngo akale ngo ntimbo sengo swimo arenge ese video rindo narogere chi comment buna abantu bari go comment buna mangana ya betenga buna Hellen ari go swim abekorekana ngatarenge muntu ore expert ase swimming ase bari bamaite go swim buya bari getega chi comment nga none style go dive sama chari tiari nga no muntu ore expert ase swimming korunka gaiga ngo swimo arenge ebiroche mbira karango mwana kerebia overflowire iga mache tu umaete ukabarabu abana nkogenda baringi na abande bara swimugo lakini rende mbiarenge so dangerous na ande tinkagere tiko se biroche bi ngoma biarenge enough experience go swim koroku gora swim arenge ebiroche bi byanka gaiga but no swimming yaene ringa wako ntimbu hapa nyumbani venye tu watoto una wako kina wanya kwenda ntimbu moira na wosi mwendo ntimbu iga lakini talinga na macha ali amangi ya ebiroche binebike na wale ko genda se baroche amache iga kidimbu iga tuge korrekana iga bara swim go bachesa na amache no, she was not an expert in swimming no eonkagirete nga ogoswimuko na abungumbu asoete bono ko practice na asoete go practice and I intend to thinking aga wenda ikawa talirori tukoria yari tangani go swim kero kende konyora swimiri ororo
konyora swimiri buna ngo gukagera kwane kuri bona agateresa rindi gusega agateresete whichever that might have happened akatuka nga she has drowned. Yes. Igachieto era bweka, there was nobody around. Anyondi n'umuntu arenga around na bari gocha konyu bugima bwaye. How come there was nobody around kiagira nga ose no hoteli amenyete? Ino mwatembire kuburi nga ki umuntu atatugete gose no next swimming pool cheto cya busiga iga abankoranga gwa kwenda swimming akonyora e lifeguard nere gari ekurenda nonya abantu bari swimming ose konya kuligere chi activity chiri abantu bari kero abantu bakonya gwa kuntimbu gari igari nga ki ari nga no hoteli endo ndeta yo tugete urange ne swimming pool. Bone kina into na kitu usinyu ku understand yani nkoranga nyoro muntu agusabare bare responsible amaswali kuna ina aronda ababuri ngaki igobone swimming pool eye igerororote bwati muntu nde there is no security muntu tayo urendete nk'abantu bagocha uswimu gayi ni kesi umuntu oteresire guso misicalculatory ngaki agokonyeka ngaki bugimo bwaye bagokonyeka ikiagere swimming pool ne bwate deep waters the section nero is very deep in case umuntu osoire either by mistake osoire this is section is very deep ngaki umuntu yagokonya bugimo bwaye maswali buna ina nche nabonya bwate munya bwate bono muntu tayo ndaburi turoji bono ina re challenge tubwate ina ara maswali tubwate kero kende tugwaneta kuburi bono yoro gutwerera maswali ayo tayo mukonyara kuburi ndo kunyara kuburi yani nyare kanenga ngike pakororo nyore gose no manye no hoteli oyo na bongo muburi maswali buna ingaki asaba naye ngo abegete security ende igo litwejeria Thursday na liele nango chagosira kali swimming pool gabo mwakwanete nere kurumambi aya kurumambi tukwanete nere elio mwiso tukwanete nere ndoje nga about 2 days iga ataracha gusirera angakirete simi agankwani tukagamba akamburi mbiye murenka ngote mbiye tuli tukakora yari tukagambeta akamburi mama na ara around kamatebie na omongere simi ngamoye simi bakagamba na ngina aro atlengit ngaki kwanyorete chi report ichi na report yembe yasitenga Hellen osiri bono nje Friday morning ombogete mapema ngaboka saa 11 ngasawo prepare ende nganga kingo chakarituko bono nko igore chi simi ngore yane ne ya my wife na chibwate chonsi nkora iboga kiti andara WhatsApp ngaki mwana umbiyali nkanyore simi ya mama mwabo elikirenga na there is bad news ngusi message bad news ngasinga bad news nereri wono ngaji ngo kulikanga there is bad news ebrata ya enero okay ebrata ya enero ochieto recently brother ya Hellen nere no imenyete Canada lakini no mogeni orirende bwanga chie tororo nkonyoru orikirete ngina I have bad news but I have to confirm it bono ngasinga chikumo reply nganyentebi tantebeti ngabuga tigandikere Hellen muguri ngumurikera Hellen no reply bono ngasinyo ke kitambo ngunya korengereri nganya bwakire ngasoka isiko igagwe prepare gorani chombe chiane ngonyore call ngonya somebody waka esimi ogontebi oyore manyete omusani Hellen oyore oruete ga bagokora komegasi ewakimate oromo gusinere korunga ewakimate omugusi bagokora komo abu bunyagitari nero ngontebi nga Hellen gabo murwaire ngatwa mwire nyagitari mo ngo muguri nyagitari mareli amuri taira nereti bwango nkarote kirtime nga na bokorora nga mareli wono okweri ndorio kokwaye ngatigara ne question mark ye mareli ya kawaida buri gotekangarinde nante bisuri nga wono nkaba ina dilemma na kurwa igoro cyo gwakasini cyari teri kogenda wono ebrata ya na anda nero cyo gwakesimi okombori ngaki nkairiziki ali
riziki oyo no yo mwabo riziki oyo mwabo Hellen tore komoga iga ere na ari iga na korite form 4 ko enda ari university ngomete inare amongere simu ngomuminyokere okomuburi ngaki orimetie simu iga ngomete mbona na gokire rore simu yae clip na bekiro on riziki oyo koigora okobigora okanyora clip ekega buna ngaki agwa continue togo kirigere twensi iga paka agakoro anda ga simu zokumburi wote toroche ntu Hellen wa continue nkawaida nturara kende kire unique nera gaki agatanga nko bakirande akabutore simu bono nkaba confused finally na ande this guy oyo ige workmate oyo na ando wake simu nko receive nko buga nero kwana nkanyora ire na ndo muntu onde simu nero jeto ko introduce ogontenga bono omwana oyo igwa igache cheta kararure gasi agache igaika nyomba kalie karali aliete agacha guswimu ngabona gasi swimming pool okorora nga amache iga mubwete ai ngustuka amache akamubwa nkumuburi bono amache kumubwa igone minute amache akamuita agakwa ngai omogusi korusa mwe kenyanyarura aliga yani bono nkarora chinde ngari nkemachi ngaki omwana onure kana do okwa macha muita nkaba confused bono koli kwene ngosoka twange nyomba ngosoka nkonyora my wife oyo mama mwa orende nero chire kurugeita era igabogete igakagenda kona chere chombe chinsia nkonyora gocha ni chinsia nkominyoka koenda komopokea okobeka chinsia nkomubwata okoboko okomburi niki umatebi inchu ninki nkanyora ngosoka gukura rioka ngosoka korera rioka nero ngosoka kumburi ninki nkomuira gochinyomba nkomotebi tugasoka gukura igo bono that's how it happened. Pole, especially bono mete ngamu expected. Mwakwanda nele nimbiya tarwarite. Alafu nendo chwa kerusimi konyora abali bunechi awere akongusana. Mwacho muligere INKA TV buno torega iga bado na wewete buna tatu mwabo Hellen akoeresa ngakianyoreta abali echichimbe. Era kwenye bakwanda na Hellen 2 days ago Hellen nende mbiya alenge mpaka wakwana na ngina ali buyage ndrete gasi yake kama kawaida. Alafu baadaye umanye gocha konyora abari etinga Hellen amacha mubwira sare kwa kontimbo usirio bugima bwaye nabo yaringe story iyo gukumisana nayo bwichani mono mpaka bono igabuna bari INKA bado baroche nga yani ne story gete ne ndoto gete mama yetinga omwana wabo rwete kurunkaga iga akagenda senseri ya Canada nase gochikwiriye na kogendera likobugima oikire gari suddenly usirio bugima bwaye nende buna muigure nga Hellen nabaringe oyo okonya mono gochaga iga ase family yabo mpaka nerete mumuro mwabo kuruga iga no amenyete gari asense ya Canada tato mwabo tebire nga Hellen nko mokonya aringe ni mibango mbabwate yo kogendera iga una abantu be family ose mune family yaye ono nabenga nga netaya yaye yarimire gose egisori yaye Hellen nero mwana mutangi tamanyete nga bono kuruga iga ngakinainde bagochikogendera senga kinainde webati yembe yachete konyora omwana oyo mutangi Hellen pole mugaka asante ekero mwanyorire abari echiga ritwe gina buni matenga yeri kongria ringe mugachaka gukura na nyumba iga mwakire simi kurugari gose bo muroyo mwabo Hellen oregari Canada ere bwakire simi obaire senga nabo yabeire iga turojibune die okay buna agete simi akanyago epa yani okorongo epa kwa igare gusinyunga kiagontebi asinywe approach na tegeti time rujichangiza jaman pakansa 7 igansa 8 na liachete kwa kesimi bono probably akamanyanga chinse chibono tuarelire paka tuono tuakorire aka kesimi tugakwana nkamata ibono it has happened your sister is no longer there nkamo comfort neraga comfort akakura na mamu mwabo neraga mo comfort baka comfort ni mamu mwabo neraga mo comfort igo ano mwa confirm nga Hellen haro taiyo bono late in the evening baka tuakire simi nande no yege workmate ya Hellen baka toibono ga ngo to prepare omubere tunyore paka Toronto okoreru postmortem from there tumanyanga expenses kyo kurusha umubere ga Toronto paka Kenya
irenga iragarimu tubatebi nkabu bono up to date postmortem munjakorwa up to date tukanyeta machivu mbaratotebi akiri ndo maete bono na batotebia inche timbwati besa bono iga timbwati kende kiagera no mwana uyo mwabo I also spent some money na Hellen neraga akamenta kende kana bwate nkamenta na Hellen akamenta mwana uyo nera kabaibo Nkamanya gochakogendo acha magochakogendo bono na masomo achito taracha kanonye mbibarua university na ali nere he wants also to do nursing bono one of the main challenge mbwate ni chibesa bibarunia makweli bono twarerire twaisanekire we have accepted nga she is no more bono namuna tele makweli aro ne lazima bahati no koiburu bono challenge tubwate nga kiumubero korugo Canada paka gaiga toe ni umwana ngeni umwana one inero the main challenge kurwerie nsumbuete birengererio none toroteri gocha nsinyirenga gakinya saone anyigwa masabo nyore namuna nyore musamaria mwema ankonye omubiro uyo ikega abwone moeni nkaga ngasike okoro mugakanka gaiga yo kubwendereri aine familia inka sana no bure mito kwenya gukora muno buna gotebia mesinguru otatiga bono of late no bure mi bono mbubwati income ya maana nale mesinguru sana nale kondise megondo nale mesinguru nanyora bamura bagosie sukari nguru nabaoneria ebituma kararema bigampusti buya sana nje no Mong'ina one nabakongutore no botuge kidogo botuge we chiombe chingoko bune chiro chensai gaiga wensi ntu arabokora atigare ndo maite bono kiregento kina wakati wake abo muntu goika gwachi kwarosa bono botuge no bono mbwate ingoko nkeigo nchibwati ni kamo kyori ne chiko ngama magena chiombe mbwate ni chiko ngama bere obore mibori emegondo yawe keire yaborire bantu bande baonirie emegondo bantu babuchire emegondo ya very demarcated bono nga muntu no kondise ochigwa kandise gechibi no beke keroko beka ini kamute yo konya ya maana igo bono igo ni kumaanisha nga Hellen nero ringe anga una breadwinner actually Hellen nero bete breadwinner konyo ikire bona asemanyete nga inche bono inchiri nalinge go strain kurigie besa school fees osoire gonkeri kiagara igachagete kidogo paka gaika bone level agontomera at least something kire reasonable ngonyago usikeria abana una bona balance ngakale kagatigarete abana school ase bagakare bono yani nganonye nkara kwonsinyire ngaki bono naya buna akire hodiga ngaki bono ngocha gokora abana bagocha goseriwa ngaki ngokora okay pole asayo Hellen nero ringe breadwinner gaiga ngabona ekero kwanyogire report yechi kwamanyire nga Hellen arotaiyo aba bali ngumbu gabo bali Canada babojire nonya hoteli eyo nga kiari nga Hellen agatoka kare bweka se swimming pool management ya hoteli nga kierego kwani mbarantebia actually nanje tindashurika ko uri ngaki mwaikiro hoteli eyo mwaborire barabwe bantebeti nga ekare barangeretigu bajite bakanyora abasikari abange sana bayishire ba surrounded hoteli eyo because of incident eyo bono tindababori na barabu barantebi ngaki serikali ya Canada gusoma nyene hoteli maereso kiarororo kende kero kigusema maereso tindate bugukende kyonse ayo munyane buna tatu mwabo Hellen noroche nga hoteli ne affiliate osinja changira tasugosira kwa Hellen na bondoche ikiagera rende kanga at least precautions inchi wena takobeku apart from oko maki gari nga shallow waters deep waters at least nande na bera nyareka no monta agenda guswimu tamanyiti ko soma marikayo
Torochi na beko nyarekana na boragenda bono rinde umuntu nabwene tutukora at least oyoro okuba guide and at the same time orendete nga umuntu aise go drown accidentally nero okoba ibo dive agenda mo konye kurua macha ayume nabo nchendo chingaki oborege umbore gabo borege umborabo naboro chenga hoteli ya filete abasani ba Hellen ngakiri tukweli batugete ngamba iyo nonyo noyomo no malito maite ngakero umuntu akogenda nonyo swimming gose kwegokia at least ngo wendole no muntu gosumusani ngaki atugete ngambari ngororo ekina nje nakingusinyo ku understanding ngaki anyari kana takagenda buyeka guchigo swim maybe gose nkora agenda arenge buyeke ngenje iyo how aroti ngonyara kumanya how comes yakwenda guswimu alone nerabweka kiagera okay tanya gontumira video ero yo ya swimming ikira konya gontumira ne yo gwako mupira ngomora gwako mupira na abande ya swimming ero tanya gontumira nchente ngose guswimware na abantu apana ne yo cha ya live ya nge Facebook ero nkwanyiroche kwanyirigeriri buya baka kwamanyire manga muna ya bete baka mete ndire yaika ndo cha abantu bagote ba yigete kabaige kegetambe sana ile na tayo atari koroka nonya na machi iguru lakini nainde tukuyunge sauti na batemete nonyo gukura kara macha arime iringa muntu kiriara machi metukuigu sauti tego soka buya ekero korege keke gyonsi getambe mbirengerekia bigocha asomo yo ayuna tatu mwabo Hellen na bokoranga some negligence njare ngororo ikiagere egekeke getambe kanga at least omuntu nato getororo kero kende aigwe esauti kuneyiga lakini bone egekeke getambe gyonsi na hinja uriso wandanga asa hoteli yenga kiga kare hani omuntu ago drown na swimming pool completely ngana andi nonye n'umubiri igwe kobera engaki entambe ocha koba discovered late ekina nje nabonkometi wego chandete ole kinende ase chi comment to konya kuligireri gali ase moya Facebook Hellen yani chetina mumanyete personally mangana yanaragira abantu abange twamumanyire ende gali kana ndakora nakabwata basanya abange sana abamumanyete Hellen okorokana no mukwani yani she's social she loves fun yani no muntu uri mukwani nabwata basanya abange sana abuna bona iga trend yani no ara se mitandao wange kerase Sengima Hellen koroga iga ngakiaringe yani alikuwa a daughter ose msichana wa aina gani kabo kinankaga na balingo socially na balengego very active wherever asare very active akugamba nabantu umwasi oku okokoronya ni kigasi nonye ni kigasi manyo wake igare gokora buya sana omwango umwana ase ebintu bona balinge social bona batabasani abange nende buna watu eresiri nanche teno ne ko record talinga aigete Canada akamanyaka uchaka ko record ose konya ko record ebintu ka ko have fun ka konya gwaka nono mupira buna watu eresiri kare swimming pool kurunka iga na balinge ibo umuntu naro chogotebanga nabora nyora inongo believe nga imachombaya aseke guseme to gotabanga ki umuntu nabara igererio mwana bo muntu achite Canada okogira magendero ebintu bona konya gotubekera se chi internet bono nere twanya kurigereri abo muntu ara iguse no gorora igule usenda mwa ainoro chenga inaweza kuwa ose kwalengere gese birengere bya ngani machombaya ose ni accident yaringi kintu kyunche tindi kwegena ng'omuntu narigererio mwana tindiko kana chindamwamu njiro ase mwanya bantu nabo bagotwara chindamwamu nabo orarora kana gupiga tu abantu bakarora chindamwamu sawa lakini ase kesi kiki omwana one tindochie possibility nga nerororo yo muntu korora chindamwamu ngamokorere egento ose kind of oborogi bono oroche Canada is very far obererego ororo ba 4 years bono oborogi obere ndiri ari kobokora nanka yare kobokorera several miles away kurugusiga paka Canada it is just a normal accident na ande bono accident yiga
maybe gose no monye no hoteli ndabekere ela wameyo ngaki at least kanga security njarengo somebody nkoba era rengororo nende talinga gose nonye nabuga gose ngai gagaitira eliswe yangu mubiro karenzo kabeko comment ntire chinyingera there is nothing like that there is nothing like that if kwende clip wekigyoka ngotworo kikere how she died wono njira montara tenga ki ngayaya yare ko bange clip wekenkiarengo nonye ninge na gucha go feeling aki umwana ona igaka ngenteire bono ande somewhere mubiro karenzo karutua machema lakini mono that clip is very clear. It is very clear. Talibi bago, talibantu baka mogorete pintu binde, just swimming aga drown. It was an accident. It was just a normal accident. Na ino family mwaligere mu accept ringa no go swim uko na kuko agleto ya macha kamubwa. Maybe onya taringe expert akagenda go TSA deep end ekaba bahati mbaya amacha kamubwa. Mwanyogere mwarosire mibango ende yonsi ya matanga boso umubere buno go chakorete ko rugali go cha ense ya Kenya. Wono ga nto kunyara. Iga bono nto kunyara ko banga because yo gotenyara. Encho muito anembwate no ringa nare konyora abantu bare ko assist bange ushauri ngaki injira kitogo tumeka umubiro ikega. Ikegara tinda timanyiti kendi gyons embassy ya Kenya ne embassy ya Canada na chichire the officers chichire responsible wono umuntu ogonconnect nechi embassy echo taiyo abana siasa chi politician inyoro yomo accept ange the way forward ante ngaki tigegente kigake koruga naiga I will appreciate in fact yekina oina oro muito ngaki gaki Musamaria mwemo ndi bwensi gosoro chenchera arantebi araichantebi ngaki mwakoyo kora iga gosegende inchunko ira senyarebe ngo introduce yororo kera kwendike gake bono muna kera mitandao almost kera omuntu okemanyire inchunko ira senye so and so angire introduce so and so igandorera mabera antebi ngaki onta getengo konye iga omubero ike Kenya. Injao ni wanti umubero ike Kenya, umubero ike gaiga ngeni umwa umubero uwo mwana one. Lakini bono muntu taiyo. Wikira bono iga. Bono gento ko kungu mupango nga mupango ngakiago chakwenigu toiyo. Toiyo. Igona bona mwikaransten kaga iga nabo muri go muganyete una bari bako bate. Nabo tuganyete igo bono bari una bagete simi ngaki nga tokore expenses storage chibese nga chiganeiri nga tobatebi bono nabo tuganyete igo. Ngono nya approximately mbara batebinga mbara tebi kendi gyonse aya nandi nabache batotebi ngitegeri kibachinga naiga nchiyo bona singu to chirusi na ansinyete ngaki bona nabache bande ngichinga naiga nkainkurusi kibese ichi naturangire muchange kinyoroga abante barense bantu bakonda siringi ya musini yo renta te mianga wono inerote emete hakibese icho nonye nayo oroche nchichangu nchisane chirusi umubere Canada pakaga na kongu na kongu ya yote te well wishes ndora gereri video at least agokonya nonye muno nende buya gwatebera nonye advice noganiti nonye ne advice whichever way kagicha ncheke akonkorera genkonye umubero ikegaiga wono toko chigokora tarachikona ne namba yawe yesinya so muntu rarigereri nabo abantu mbande nabo ranyoro muntu wetere muchando buno nabara ku advice ose direction ngana batu akolete gato gaiki umubere Kenya ose basa moraga niru ne chingana iga na exactly risto agente toko bori tarachigokora niri nga chi moments nchire mwarenge go share na Hellen aibuna tato mwabo moments kibuna bona igasiri obugima bwae urachiko miss mono ebintu biriani mwari gukora na Hellen gosere ni ale gukora gucara igasi family mukwinyora yani mwatebekero kyo ntokoyo Hellen buna bono latest akasimi mbwata iga konya kuhangi konya konsumbo na boko ngakera mare yanga nini umanyete akangakera iga struggle finally kereja gosoa nkamutega ki shida nesimi akaseka akantebe daddy ntagete ndi nkoro muroberio ngotomere simi
nete nkoro omoroberi ngotomera esimi engiya etari kunya kugusumbua igo. I was very happy, so I was waiting antomera esimi engiya. Bono she's gone. Before tachetu gotoma. Tara antomera simi eria akorete kwirende. I'm promised it. There was a time I remember atomete bikoro tochira banini nkongorika ebinte birende ngebige twaye twari tokore egasi ng'awa boss agatoa agatotenga tumago chichinse ino bantu bachigutumeka free of charge. I was very much happy. I was grateful. My last born daughter akamweni courage ore standard 6 lero bakoroka nga grade 6 akamotebi nganta getota ke position 1 nkugurire nyange umwana yakamotenga aye prepare nyange position 1 inko irande. She worked very hard agatake position 1 unafunge skuru gagacha gotuma ondenga daddy enyangele ninko ngare nyange nyise ekene kereba gukwanita sesimi Hellen agatuma chibesa nkamugurire nyange nyise na eri nyomba bono iga nyomba at least akunyura nga sister ya nyamutomere nyange gachire rusa iga nera gosokisiko ga uminyoki na inje na feel very happy nga uyu no mwana ono utomeiro yo mwabo enyange okay yeah. At least ino kiege ntura chikomisi mono na inde unfortunately taigeti gotomesi esimi asirete yani musi abano tali nga ya inge planned, it was an accident. Itogo tebinga pole. Asante. Pole sana. Asa kero kuligerie kamere ndaito sabe bokonyi na ina umaite buna muri mira se family. Bokonyi kyoga neti kurwaso muntu tuligerete. Ogokonyi buna na kore kwende na teba ekure kwa aina 2 au 3. Ondenare oranyore tabwati besa sawa. Lakini nabwata ushauri getara ngengiya ninye karibishete orante binga ki mwako oyo gosenche na experience ti kwende buneyo na korete igana nkanyekora na ikaribisha onde nare oratake antomere besa kigara na besa antagete nkorunde namba yane yesimi akombekera direct inyenyore onde nare probably a politician was even our governor. Our governor ndo chenga wo etali are kubani. Abagakamba je baikaransa aga bagasache singaki torore tuligichingaki twande torore nge governor useneto tegerere useniru gokonyi kundu wensi. Mbacha bagende mbachore tu abari bachore tu bagende barara muigungo usenaru gokonyi kundu wensi. So on the wensi ide politician was whoever aise koba ebo konyoranga nabwate enchera aicha anga device go sanda ngiri go so montangire go sana se governor go se politician inde onsi bwate enchera na karibisha nakaribisha hata advice unakaribisha contributions chochote ile mtu na assist me kindi kyonse kego nkonya mbe bukorento mubiro bw'umwana oyo inche ni nakaribisha wanu oyorori willing na rokoranga ki nkinda abebo gokonya umugako oyo no ushauri na besa yonko moira asendo cyo muntu ramokonye ntafurahi mugwate moiri onde bwensi Canada ya Hellen nabachete tu ne green card ya Hellen nabachete ne green card ntobwate moiri onde bwensi nonyena basani abo baro mbali baro soma nawere talinga osembanto banene bakara basani bantapa nene ya nechi edimets bono ibona barabumbona bakwirigeri nabana bagokina bono okay bono ena nabone namba yesimu mwaka namba yane yesimi ya Samari Danchoni Nyabuto Kiondi namba yesimi 0722879316 kwenye irore rande 0722879316 Malita koleta John Kiondi na ramalieta M-Pesa ena ramalieta M-Pesa ise kobeka bukende yonsi
directly kiang'ikeire. Okay. Na ntashukuru. Asante sana. Ngabona mo gwatweresire ngabona iga mibango teyende yonse na butokonya kubatarira gaiga nende kitobwate namba yo yesimi nabukonya gototebitwa manyia abantu nga imwikirira se bono. Namaene. Kanya kuremere Nyasaye naro. Mbia mono gaki nanche nabaganira chinga kichingia gaki na nginyora masabo. Nginyora sama sabo na twensi bali mundigerete iga se kwirende gaki nsabere Nyasaye akoro gwanja kwaye. Egekone kebe bunege kone kiabete akanyore green card kera tari muntu omonyorerete tari muntu na chite ngate ngando ndigerie chiraini gochi Canada iga ichoreti egekone gikaba abantu bandi batamine tibare kuburi ngaki umwana oya akanyore green card miuchisa akanyore green card nimbwate imani nga umuchisa onde ngochiore gokorekana omubere bw'umwana oyo oike gaiga Nyasaye ngochare gokorege kone ekina kionganyete buna na ruru muito iga egekone ngochikere koba aina ara maombi ane ngonya gosaba unabogo kibokoira mbia mono gake. Asante sana. Asante asabo kuona na into ni mwatenga mubwata mabera kiri kwa make the time wakona na into twatweresire mugano oyo Hellen bakabona iga muna semwikere mune family nitoko basabira Nyasaye ndire kubarenia sama konwa ya mwanyorire mbia mono gake. Asante sana omwancho mugero abaseseni. Asante sana omwancho mugero INKA TV kwa ibura noro omorobiri ose story omugano o Hellen bakabona iga buna baikereire babwati mibango nde yonse ekegera ngamba bwati besa chirichiganire koleta Hellen kurugari asense ya Canada bakagaiga achigotinde kugaiga asobo gaiga asere ya mutonto mwancho mugero INKA TV erandire gochana mama mwabo Hellen neregai no tolegaiga bado ase INKA yabo atwerese naragi agenderere kurubanyora chiripoti tichimbe chogosira akwa Hellen nende ngakibagenderete bune family gwikira bona iga. Karibu sana mama Hellen. Nende pole sana. Asante. Pole. Asa Maria Tanzania Alice Rwanda. Nchema mwabo Hellen Wendy gose Hellen Kemutu. Na poketa mangana ya kibo ki Friday eke mambi na chire gotuchinsiaga saa 12 ekero muna na atora chinsiaga iga nkanyora tato mwabo kombwato kobokona njuga nkonyora ukurira ngumuburi ninki togenda nyumba bona riri muna naika nyumba ninki ogontebi ke muntu nigabekeire gose Hellen Wendy gabekeire omoika ngochaka gukura ogonte itarakwa nina gote yabekeire omoika kira sister yaye kuminyoka ekongorokia mama Hellen Wendy akwete ngochaka gukura igo nabo nanyorete information ere garoche online orikere nga bad news sister yaye omwana oye bona yani friends barigete nga bad news ono gakinga sinyu gaki omwana one ntwanya kororana emiaka almost 5 bona ni 4 to 5 years yesana mwetu kwa elinga mwana one kwanyorire kadi eye yenda ngabwa saba songo okongia masomo ocha konkonya konyora at least ochakire konkonya gintu geke ono rende gente kigiachire kiabutokire bona yangu sabe serikali gosonde bwensi oratware musaada wowote ankonye omubere orwari ochichegaki nchegaiga chongo motimo kinkaga pole sana mama mwabo Hellen mwigotana koelesa nga Hellen kurwaru gaiga tanya kuirana na inde gocha kurwa mwao kwa eli nga urure gaiga uchire asense ya Canada uchikuirigeri tanya gocha lakini nagiri yari ndegi kulio moelio mama mwabo Hellen korora omwana oyo mutangi lebo sana nende pole Mong'ina nende na moroche gaiga na wabatu bururo bonge nino koeresera igoro yo gosira kwa Hellen oko bakongustana sari tato mwabo Hellen twakwana nerega igo Mong'ina tweresa kugira boniga muranyora mibango inde yonse ose murachaka no nyokorose omirobiri ya matanga turanyora Senge nto bono bari pararia nigo bagoteba nga omubere no korere tu postmortem bono gachire Toronto baganyete wasamalia wema
paru kende gake ondoko osukiwa bamaye gotote ibono kurwabu kende nkiyo giakwanire na uboganyete babaerese tuganyete Machimore na kwaibure na mibango ende yonsi gukira bona igambara nyora na baganyete bari gari abasani ba Hellen bari nse ya Canada na barabu babaerese nganga kibago kora gose babaye direction eke mubero gwikagaiga nde family na moroche ngate bwati obo okobwa gwokunyara koleta Hellen gaiga batabwati omuchango gosaye buno musamario muyo turigereti gaiga o chip in agokonye family inyore kibasiri kibwenerete cyo komoreta achigotime kubunga sobo igaiga gusi pole sana mungasa nobate kendo ramente ose okogani kwao uruchia so muntu turigereti rimetenga nobate burosana na inde pole lakini nobate nonye nokogani oratake gotebya muntu turigereti na kimora akonye Ondate bionde bwensi oturigereti nebo musani nebo otari omusani orasukiwe n'amayanda yarende achalie aru musada wowote omwana ori anyare goikaga tomobeka asenka yaitu gaiga onde bwensi kurigeri no mabwati okobwa onde bwensi orasukiwe ng'aki Hellen nimesikia Hellen na bwata abasani siko global kaki pamobwata okoboko munanere maybe at one time onye Senge nchonchitindi uniform dia mangana yechisini pango gokonya bankonyera omubero orio ikegaiga musanike utashukuru Hellen gagukina uchagocha alikuwa duta wa aina gani gosenga kimwana kurire ngaki aringe mwisiko ina no mwana orenge omuya omwana bwanchete chigosori muna kina no mwana ore socio no mwana wanchete biashara omwana bwanchete amasomo nande at the same time igare gonte inga mama akiwa form 3 endoto yane nche mbundochi ne kumeri naki ntobwati onde bwensi korwa sendwete onde tayore mu igaiga senachire onde tayore mu ng'aki oranyore lakini ngasukiunga asa amo kororando omwana arwete iga kutoka hata family maskini onyora igogenda mu nkere mingaga kinyasawo utakomokonya anyore gente karengereri muna akora form 4 alipata average tokamuteviro ronyoro gende university ngayaya nche mumbundochi nikaonelea tigamwa ebibesa bikeigo iga aonie bitamutamu aonie sukari na turuo kuona onikori abange bamumanyete alikuwa mzuri yani no muntu orenge bwango na akiwa shule si amesoma Itielio Girls alikuwa anapenda football alikuwa anapenda kukimbia na alikuwa anapewa prizes nikienda shule sasa kama ninapokelewa gate naambiwa msichana wako huko kwa field mutafutie huko sasa nashindwa nimekuja prize giving msichana wangu ako kwa field sasa na ni form 4 atapita aje sasa nikaomba tu Mungu ndiye atamfungulia njia na vile hakupata ya marks mazuri sasa nikamwambia gaki sasa jaribu biashara ndiye akaniambia nitafanya tu kwa muda lakini mimi naenda abroad na vile alijaribu akapata green card tukashughulika tukauza kila kitu akapata air ticket akaenda Canada hakuna mwenye aliamini watu hawakuamini saizi vile ameaga ndio hata watu wa familia wameamini kweli Hellen Wendy alienda Canada saizi ndio wameamini lakini siku zingine wanasema hao wanatuchezea tu akili lakini naomba good Samaritans ama marafiki sa Hellen wenye wanamjua pamokonye omubero oyo ikegaiga imotindeke arare in peace nariga kinde isane kiwongo bwana pole sana mama Hellen asante ni nini ile moment gani ile utamiss sana
yenye mlikuwa mmeshare na Hellen? Hellen mara ya mwisho ameniambia genda obwate passport. Bwango igango graduate in the nursing yane aya na tata na bana ba minto mobwate. Mobe ready nitajaribu moikega iga mushuhudie. Muna nasomire 5 years gaki. Hellen alikuwa na mpango awapeleke at least muende kushuhudia graduation yake Canada. Poleni sana, poleni sana. Baba ya Hellen na alipeana namba ya simu hapa, lakini hata wewe si uko na simu. Kuna mtu anaweza taka kutafuta baba Hellen upata ako busy kama sasa naona ako na so many phone calls. Unaweza peana pia wewe namba yako ya simu, ule anaweza taka kuwachangia ama hata kuwapea advice ama kuwapa pole. Najua Hellen alikuwa na marafiki wengi sana kama sasa tumeona kwa internet. Yaani alikuwa mtu social. So unaweza peana namba yako ya simu, mtu asipopata baba Hellen at least atafikia familia kupitia kwako. Namba yangu ni 07 92 82 0227. Ngarudia mara moja. 07 92 82 0227. Majina kamili? Alice Karwanda. Inaletwa majina inaleta Alice Karwanda. Alice Karwanda. Ndio mama Hellen. Mwenye mmesikia? Mama Hellen pole. Pole, yani pole sana, hata Mungu tu awasaidie, hata Mungu awafariji. Asante. Tutazidi kuwaombea. Tunawaombea mema. Asante. Mbia muno mwachomolega INKA TV onere mama mwabo Hellen kwa igura buna eresire na egento agosaba nene muno nkiringa anyore umusamalio muya ukobakonya abanyare koleta umuberori o Hellen kurugari asense ya Canada bakagaiga asense ya Kenya. Mwachomolega INKA TV gabuno tukorera umurobiri se umugano yo o Hellen kurugaiga nkasobo igaiga ase award ya basi bo machoge imeye constituency ya bo machoge chache imeye county ya Kisii. Wana nire namba yavo yesimi tato mwabo kwa nirega namba yesimi noere gabu ase screen ni namba ya mama mwabo Hellen na ere gabu ase screen onde bwensi orata kego changire familie osoro nyoko ba advice nganga kibago kora bale tumobere kurugari asense ya Canada mbaka gaiga Kenya naboko ba kiresimi osoro nyoko batomera M-Pesa yo mochango ase chinambe chitwana nire gabu wakirambu ya mono asebali mwalinge behind the scenes Brian Makinight na Jeff Jogo asokone kinga morobili oyo baikere asenchira irengia na inde asichinga kichirichi wenete kurugaiga na bakiri ngambu ya mono nende go subscribe ase channel yetu ya INKA TV yenda ku like na ku share chi video chetu mbia mono sana asoko bananche malitani Bridget Kerubo.